Issi biittee dichchawu biittaawatu kayay keehippe xoqqa. Coray cuchchidi wonggiriyaa kunttees giyoogaadan hashetidi oottikko laamee yaana danddayees. Biittaawatu go'aakka boxooxissana danddayettees. Hegaa akeekida Wolaytta moottaa aysoykka layttaa oosuwaa doommidoy asaa de'uwaa laammanawu maaddiya sintta xeera halchchota kessiyoogaana. Nu layttaa doomettan halchchido halchchuwaappe issoy goshshaa oosuwaa loyttidi ushachcha kushiyan oykkidi oottiyaaba gidikko nu deriyaa laammana danddayoos, hiyyeesatettaappe kessana danddayoos. Qassi ha hiyyeesatettaa pagalanaayyo waannatettan nuuni huuphe gidi oykkidoy goshshaa oosuwaa ushachcha kushiyan oykkidi oottana giyaagaa 2016 maarotettaa layttan layttay doomettiyode halchchidi denddida. Halchchota hoolliyaa gattanawu biittaawatu kattaa qaxuwatuwaa metota pagalana bessees. De'uwaa taalliya woykko al"otettaa pagaliyoogeekka hegaadan. Hegaayyo qassi goshshaa oosuwaa minttidi oyqqiyoogan murutanne murutanchchatettaa dichchana bessees. Hegaappe denddidaagaana eenotaa bollan gakkidi oosoy doomettidoy. Hegaa maaran hachchi gallassan nu moottaa giddon de'iya waaruwaa oosoy ay milatii, ayba xekkan de'ii giyaabaa loyttidi ha allaanaa giddon dumma dumma shuchchatun yuuyidi be'idobati darippe nuna hidootaa immiyabata. Moottaa giddon bergix ha laytta layttan 35,000 hektaariyaa waaruwaa oosuwan loyttidi goshshaa oosuwa oottana giidi halchchida. Hegaa maaran halchchuwa poluwa xeelliyoode 37,000 hektaariyaa ha layttan yaw polanawu danddayida. Hegaa xalaala gidenna qassi waaruwaa oosuwan zeriyo gisttiyaa xeelliyo saatiyan 2,000 hektaariyaa zeridi loyttidi dichchana giidi halchchida. Hegaa maaran 1,100ppe bolla hektaare gidiya oosuwaa halchchuwa poluwan loyttidi baanawu danddayida. Halchchuwa maaran Duguna Fanggo allaanan yelagatun, goshshanchchatuuninne buzo duretun oosettiiddi de'iya goshshaa oosuwaa Wolaytta moottaa kaalettiya sintta gadaawati xomoosidosona. Nuuni allaanaa yuuyidi shuchchatun waaruwaa oosoy ay malatii giyaabaa loyttidi xeellido saatiyan hiyyeesatettaappe kiyanaassi waanna goshshaa oosuwaa zammaana oosuwaa goshshaagaa zammanissiyo oosuwaa oottiyoogan qassi hagaa haattay de'iyo heeratun shaafatun qassi waaruwaa qassi hagee ha'i zammaana waaruwaa de'iyo allaanatu giddon shuchchatu giddon yuuyidi xeelliyo saatiyan goshshanchchaykka lo"o hanotan qaaxxiiddi diyoogaa be'ida. Hegaa xalaala gidenna goshshaa oosuwan luxida qassi luxettida baalamuyatikka immiyo kaafiya xeelliyoode ushachcha kushiyan oykkidi kaafiiddi doosona. Hegaa kaalettiya qassi gadaawatikka goshshaa oosuwa ooraxissanaassi qassi murutaa dichchanaas hiyyeesatettaappe waanna pagalidi kiyanaas baasoy goshshaa oosuwa loyttidi oottiyoogaa gidiyoogaa lo"o hanotan oykkidi allaanan ha'i Duguna Fanggo allaanan Carichcho qabaliyan, Bilaatte Eettaa qabaliyan dumma dumma shuchchatun yuuyidi xeelliyo saatiyan ha'i hagaa heeran simi sa'ay bone shin hagaa heeray gannate milatees. Hagee aybissi hanide? Hagee oottin yiida laame. Goshshanchchay oottin yiis, tequwaamiyaa kaalettiyaageeti oottin yiis. Qassi goshshaa oosuwan qassi investe oottana giidi gelida baalahaftati oottin yiida laame. Hachchi Duguna Fanggo allaanan Bilaatteppe biidi Carichcho gakkanaashin de'iya goshshanchchay oottido oosuwaa be'ana giidi yiida. Yiidoogankka waannatettan waaruwaa oosuwaa go'ettidi nu moottadan 35,000 hektaariyaappe bollaa polanaayyo halchchida. Halchchidoogaappe 37,000 gidiyaagaa xeetaappe aadhdhiya poluwaa polida. Hara wodiyaara gatti xeelliyoode nu moottan ha waaruwaa oosuwan yiida laamee goshshanchchaa de'uwaa woykko kattaa miidi aqanaayyo oottiyo oosuwaayyo daro laamiyaa ehiis giidi qoppeettees. Nuussi simi daro imotay dees. Biittay dees, haattay dees, lo"o carkkoy dees, asaa eray dees, asaa wolqqay dees. He ubba wolqqaa issippe gattidi tukkidi hagee ha'i nu diyoosay ha xiqil goommene hagee santtay tokettidosay hagaappe kase diya wodetun coo diya biitta. Silezi ha'i ha Oyshaaranne ha asaa oyshaakka alanawu hegaappe kareera qassi wodee biyogaadankka baanawu ay biittaykka mela takkana koshshenna, goyettennan zerettennan takkana koshshenna giyaagan hachchi Duguna Panggo allaanankka keehippe lo''iyaanne Wolaytta moottaassi gidiya hara heeratussikka leemiso gidana danddayiyaagaa. Moottaa xekkan ha laytti ha macaran oosettiday 100 kushiyappe aaro gidiyogaakka gadaawati yootidosona. Allaanaa xekkan xaafettida laamee suure oottikko laamiyaa ehaana danddayiyogaayyo malaata geetettiis. Kawotettay koshshiya gibaatiya giziyaara shiishshi oosuwaa oottide takkis. Goshshaa oosoy እንግዲህ ያው daro laame yiidde des. Yelaga naatikka oosoy baynna naatikka ha'i wontta xeellido shuchchatun 46 hektaar gidiya biittan timaatimiya puutissidi ayfissidi kapitaaliyakka 5 miilooniyappe bolla biraa bantta akkaawunttiyan diyagaa odoosona. Eta de'uwaa laammide diyogaa odoosona. Kase wodiyan hagee nu moottaa giddon darotoo meezetibeenna. Nuuni kiike kawotettaakko woykko Addis Ababa eri biyode ogiyan ziwayduwan waaro oosuwa be'iidde takkida. Xoossi maaddin qassi hegaappekka ziwayerappekka dumma dumma waaro oosuwa meezee diyo naati ha'i Duguna Panggo allaanan bilaatta ettaa milatiyaban caricho duwan milatiyaban yelaga naati banttawu darajjayettidi maabaran darajjayettidi timaatimiya 46 hektaariyan ha'i tokkiyoogaa xalla zeriyoogaa xalla gidenna aysuuzen caaniidde diyoogaa be'ida. Dumma dumma oosuwaa timirttiya wurssidi oosuwa demmibeenna yelaga naata maabaran addaraajjayidi oottidoogan gibirina oosuwan xeelliyaagaa xalaalan 75 maabarati doosona. Hegaappe 43 maabarati dumma dumma goshshaa macaran maadarajayettidi daro timaatimiya xiqil goomeniya dumma dumma bata zeridi tokkidi bantana bantta de'uwaa keehippe laammidi doosona. Hagaappe kase wode hagan de'iya yelaga naatikka harasaa biidi oosuwaa demmanaayyo biidi Ziway heeran Meqi heeran oottiya naati doosona. Ha'i nu heeran bilaatte haattaa go'ettidi waaruwaa go'ettidi asay oottidoogaa xeelliyoode naa''antto Ziway giidi ekkana danddayiyoogaa mala bilaatte haattaa go'ettidi daro laamee yees. Ha oosoy goshshaa macaran yelagatuyyo ooso qaadaa medhdhiyogaappe aaruwan gita maadoy de'iyoogaa gidiyo gishshatawu wodiyappe wodiyan zammaanayiddi baana bessees. Hegaappe qassi duge ziqqi giyode 37 hektaaren qa hara maabaray hegaattuwan shaafa haattaa motoriyan xallafidi haattaa waatidi go'ettidi timaatimiya loyttidi eti murutaa dichchiidde diyakko hagee oosoy oottiyaba gidikko danddayettennabi baynnaagaa nuuni loyttidi be'idobay dees. Hegaa xalaala gidenna ha allaanaa giddon ha bilaatte shaafaa yuushuwan de'iya goshshanchchatikka yelaga naatikka timaatimiya qassi xiqil goomeniya dumma dumma atikilttina firaafire eti amaratiidde diyoogaa be'iyode hagee gita laame. ስለዚህ ጎሻኒ ትራንስፎርም oottana danddayoos. Kuttuwaa manddaraa woykko kuttuwaa heeraa giidi qofettiya heeratun be'idoogee kuttuwaa bayzzidi daro bantta de'uwaa laammida kuttuwaa phuuphulliyaa go'ettidi bantta heeraa laammida asay de'ees. Goshshanchchaykka woykko katamaa heeran de'iya asaykka ba son 5 kuttuwaappe biidi 15 kuttuwaa gakkanaashin 15 gakkanaashin ba son wottidi ubba asay kuttuwaa manddaraa gaanaadan sunttay xeesettana gakkanaashin xeesettidi lo''o laamiyaa ekkidi yiiddi doosona. Duguna Panggo allaanan goshshaa macaran oosettida oosuwaa hara allaanatuyyokka aassanaayyo tishshan qaaxxana koshshees. Giziyaara gadiya goyyidi kawotettay immiyo kaafiya ekkidi murutaa dichchiya teknooloojiya loytti go'ettikko hiyyeesatettaappe kiyana danddayoos. Yaaniyo gishshawu nu moottaa giddon de'iya ubba allaanatu ambbatunkka shuchchatunkka ha oosoy ushachcha kushiyan oosettide dees. Ha laytta layttan ya waaro oosuwa halchchuwappe daruwa oottida giyaa qoppays. Ayssi giyaba gidikko nu shuchchankka allaanankka ambbankka deriya kaalettiya asay loyttidi qaaxxido qaattaappe denddidaagan ha'i diya laameti yaw hidootaa immiyabata. Gin gida giidi uttokkona. Yaaniyo gishshawu kaalliya wodiyankka Ha''i simmi badhdheesaykka sinttaara geliidde dees. Hegaassikka gida gidida giigiyo oosuwa, goshshaa giziyara goyiyo oosuwa, qassi goshshanchchaassi biittaa xaliya giziyara shiishshiyo oosuwa aaho ushachcha kushiyan oykkidi moottaa kawotettaykka allaana ambbaa kawotettaykka oottiidde dees. Duguna Panggon nu be'ido lo''o oosota hara allaanatunne ambbatun aassidi oosoy baynna yelaga naatakka go'ettiyo oosuwa, qassi goshshanchchaykka ba haattaa ammaaraacee de'iyo heeratun waaruwa haattaa go'ettidi hagaadan gisttiya zeridi ba de'uwa laammana koshshees. Investeretikka dummasan dummasan ekkidaageeti hagaadan gisttiya zeridi bantta de'uwa laammanaas koshshoosona. Nu moottaa giddon Duguna Panggo allaana dumma dumma shuchchatun waaruwa oosuwa loyttidi xeellidobati nuna darippe ufayssidosona. Ha oosuwa oottida, ha oosuwa astababarida allaana kaalettiya gadaawatakka, qassi goshshaa xaafo keettaakka, qassi ha oosuwa wozanappe zoriya ekkidi oottida goshshanchchatakka, yelaga naatakka, qassi biittaa oosuwa murutissana giidi ekkida baalaaftetakka moottaa kawotettaa sunttan darippe galatanawu koyees. Abedes hagee coo giidi yiidaba gidenna. Goshshanchchaa heeran duge wodhdhidi eranchchati daggafin ammaraareekka ba wodiya immidi yiidi goshshanchchaa heeran goshshanchchaa ammanttidi oottanaayyo biidoogan yiida laame gidiyo gishshawu hara heerassan de'iya dumma dumma deriya kaalettiya asaykka deriyayyo koyro qaadaa immidi deriya achchan biidi deriya goshshay ay malatii, oottidee oottennee, aybee kaafana koshshiyabay giyaban maadettidi haniyabaa gidikko gita laamiya nu moottadan ehana danddayettees giidi halchchidobaappe issoy goshshaa oosuwa. Mesinuwakka go'ettidi bantta eran qassi dumma bookkidi kessiyo haattatakka go'ettidi hagaa mala lo'iya puutiya puutissidoogaa be'iiddi deettees. Zoreta keettatankka qassi tankka gaana koyiyogee aybee giikko hagaa miidiyan be'iya asaykka gididee heerankka harasaappekka yiidi be'iya asay aassana koshshees. Nuussi de'ees. Aybee giikko koyro nuussi koshshiyagee nuussi baynna imotay baa. Nuussi koshshiyagee aybee denddiyogaa. Oottanaassi giidi halchchidi denddiyogaa koshshiyo gishshawu hara heeratikka hagaa aassidi hara heeran baa giyogaa gidenna dumma dumma heeratun Wolaytta garssan hagaa mala oosoti daana danddayoosona. Gin qassi baqa keehippe aassidi ha'i nu darosaa yuuyida, yuuyidosan darosan be'iyobay ubbay ufayssees. Gisttiya be'iyode ufayssees, badalaa be'iyode ufayssees, dumma dumma hagaa mala ereme puutetakka be'iyo saatiyan ufayssees. Silezi hagee aakkana koshshees. Duguna Panggo allaanan doomettida oosoy ha''i de'iyo xekkaa gakkanaadan allaanaa aysoy maaddiiddi takkiis. Unddenna yelagatanne goshshanchchata dumma dumma amuwan hasheyidi oottidoban corati go'ettidosona. Hagaa nu allaanan nuuni 2016 maarotettaa layttan waaruwa oosuwa oottanaayyo ubba shuchchatunkka ambbatun oottanawu doommido hanotay de'ees. Doommidoogaa maaran nu halchchuwappe dariya bagga kushiya nu halchchuwa polidi appe tirppiya oottido hanotay de'ees. Hegee dumma dumma shuchchatuninne ambbatun oosettiis. Issoy madabanya masunan nu kase oottiiddi diyo oosuwan oottidoogaa, naa''anttoy qassi gisttiya oottiyo oosuwan oottidoogaa. Hegee issi issi heeratun goggiya haattaa, bilaatte haattaa aara gayttiya heeratun qabaletun xaqamettidi oottiiddi deettees. Issoy qassi madabanya irxxatettan oottiyo mesinoy de'ees. Hegee naa''antto yuusho mesinuwa giyogan Biixxana kilasteriyan, Layinyo Panggo kilasteriyan de'iya shuchchatun irxxibetiyan baayyo irxxatettan Taysaasiyappe doommidi naa''antto yuushuwan oottiiddi diyo mesinoy de'ees. Hagee koyro yuushuwan oottiiddi diyo mesinuwan betelay ha bilaatte haattaa yuushuwan de'iya shuchchatun oottiiddi diyo ambbatun oottiiddi diyo oosuwan issoy badalaa kafitenya hanotettan amaratiyogee de'ees. Dumma dumma firaafiriya amaratiyogee de'ees. Guwaaro atakilttiya, shunkurttiya, timaatimiya, barbariya hageeta malatiyagaa aahuwan amaratiiddi diyo hanotay de'ees. Hagaan arsso addereekka samaratidi oottiiddi diyagee de'ees. Woxxaate darajjayetidi oottiiddi diyagee de'ees. Buzo aqoy de'iyo asaykka darajjayetidi oottiiddi diyagee de'ees. Hagaayyo nuuni nu heeradan oottiiddi diyobay aybee? Koyruwan woxaatiyan darajjayetidi oottiyageetussi biittaa giigissidi immiyo oosuwa ootteettees. Hegee giigidi imettido woxaateti de'oosona. Naa''anttuwan qassi arsso adderee oottiyagaassi koyruwan kiilootiya silxxanaa gibirinnaa baalemuyay immiyo oosoy oosettees. Qaxxalidi gibaatiya shiishshiyo ooso. Ha laytti 2016 maarotettaa layttaa waaruwa oosuwara xeelliyagan nu halchchidoogee 6,052 afala biitta. 652 afala biittaa halchchidi 6,250 afala biittaa polida. Hegeekka qassi dumma dumma sinddiyan, badalan, qassi guwaaro atikilttiyan, dumma dumma guwaaro atikilttiya qommotun, muuziya tokkiyogan, maanno firaafiriya tokkiyogan, qassi xapho kattata tokkiyogan shaakkida halchchida. Hegaa maaran nu halchchoy xeetaappe 103 kushiya gattida. Ha macaran hashetidi oottiya asatikka bantta baggaara kase barchcheenne baaxee kumido bantta de'oy laamettidoogaa qonccissidosona. Waaruwa oosuwa oottoosappe daruwa maadetteettees. Maadettiiddikka hagee qassi inddee yoosappe daruwa maadettiyo ginay aygee giyaba gidikko heezzutoo kawoy ootta go maaran heezzaa ootissees. Hagee heezzu aginan i gakki tikikileenya gaketta gakkiyo gishshawu heezzutoo oosuwa ootissees. Heezzu oosuwa oottoosappe qassi daro kaseppe doommidi kase Wolaytta keettan diyageeti qorqqoro keettaa keexxida. Kuyisan qassi biitta keetta giyogee issi xeellanawukka lo'enna issi injjetenna keettan diyosaappe qorqqoruwa keexxidi zanaa giidi deettees. Qassi zin"iyo kase arssaa coo arssan zin"iyosaappe algawu simmida. Hagaa nuuyyo woradaa mangisttee oosoy baynnaageetussi tamaari wurssidi son uttidaageetuyyo 5 waattan darajjayidi biittaa immidi oosuwakko nuna gelissiis. Kase diya metoy hagaadankka oottidi zal"idi laamettanawu aqimee xayin coo gidi deettees. Hara oosuwa oottanawu danddayibookko. Yaanidi coo deettees. Ha"i qa mangisttee woradaa mangisttee nuuyyo biittaa immidoogaappe denddidaagan biittaa oottidi daro lewxiya demmida. Hagaappe kase 2 layttaa keenaa oottidi guuxxana geenna guutta baajeetiyan doommidi gita baajeetiya Xoossi maaddin gakkida. Goshshaa macaran oosettiya oosuwa zammaanayoogan kattaa qaxuwatuwanne de'uwa taalliya pagalanaayyo ubbaykka tishshan oottana bessees yaagoosi saruwan.